To, kante. Ingdeng 33 angdeng si kelangjun havar Riso Nimso Rong Aje. Bangso apharman aphan pini kechengsi reception committee kachingvai kepado, bangso kepado along neliphansi mei pu arpu, anang pe kono lasi laso mei pu arpu neli chinghoi chini ponlo. Kardom. Mai jutpo dokdok. Jutpo dalam di pakpa. Sub committee, sub committee team pen ason ason paklang ponlo. Labangso aphuthak neli kadokave abang pon-et-lo, ladak tokdun long-et-lo. Puvoiphit sitame ladak pini cheparai pon pu ason ma. Mai bolam de ya. Executive Committee meeting kepado pon. Dak nelitum chetong rapet, dais along kedo, itum kachinghon Dhonsing Rongpi chunbang akehai, lapen te Dorsing Terang akehai, Sarsing Karo akehai, lapen te Pra President Tupen Hanse akehai, Torun Karo akehai, lapen Jok Karo akehai, lapen pini dak sub committee do-an korte lapen ingjir aphrangsi neli nanglitum kadokave aphanta jutang kachinghon kardom pajirlo, kardom. Maya bejut kejutsi Karbi cultural anthem sangdunsi.